Musha kanjani bathini disemoshweni hayi phola snake ngichill sisembolweni hayi. Hey, what's up, everybody? It's your boy Lois Stacks. It's your boy Lois Stacks on Stacks. Came here with the facts. And we're about to make them racks. Green, ready da? Hey, what's up, everybody? It's your boy Lois Stacks, Big Meow, Big Tuanino, Big Speo. And I just want to say thank you for tuning in to Emotion All the Time podcast. Even though you might see an EADT live, it means Emotion All the Time live. Yeah, but guess today we have a special guest. Abanye bambiza ngo Neymar, abanye bambiza ngo Saber, but Tina apha simbiza ngo Sable. Welcome to the podcast, Rodman. Otherwise, yeah, thank you for coming up, Rodman. I just want to say before we start off the show, can you tell us to the people who don't know you, and where you from and what you do, like. Okay, yeah, Manbulisa, yeah, thank you, Lloyd Stacks, for hosting me. I go by the name of Sable, Sable the Great. It's true. All the way from Ewo Masani. 109 Entertainment, stand up. Yeah. It's the movement sounds. 109 Entertainment, the movement. Yeah, so as you heard in this video, we're special Sable. So, when I like to Malawi, so like how was it like growing up? Like Bingjani, like Ojabukola, like no news in the Butana, like uzayenza lawe growing up. Yeah, okay, Lloyd. Umna ukhuleni kwami ne ndikhule ekhayeni apho kufumaniseka khona kukho unozala yabo. Sure. Like time is not always around yabo. And then ke ngokubone ndikhule plus kukho usister wami omkhulu. Yeah. Then mina neRotman yami lindala ngokusasebancinci yabo. So ke ngoku much of influence besifumana ku my sister wethu lumkhulu yabo, because we were spending more time naye nonozala yabo. Then ke ngoku ngabantu bomculo abathanda isound yazawe iJaya celebration yazawe sister iJaya celebration every Sunday uvuka kukhalaza we. So ke ngoku Sable uthe qipha kancinci ndisengimayanga yabo, but most of the time ke ngoku ndisesikela mos yabo, then esikela ndibana ama-out athanda ibhola yabo baye kusefondini sigejile jo 1 rand makini Gombe jonga the first time uqala ibukele wenqoya amajita ndibhethe ngerand yatyiwa imali amadlalanga awudlalanga. Yeah, then ke ukundadlala odlala kwami ibhola ndanguNeymar ke ngoku. Sure. Yabo. Hacho engathi uniphela zonke questions ozibuza, but mna like that's just to interrupt you and kwazi le bholeni la. Yeah, because dala xa hlala kuyaziwa nje imama ayibona. Udlala imama ayibona. Mayibona uzibona idazi phana la ungoza nale emazininzi man, like I can call a whole lot of them, but na ngiyebupha esikhaleni ngoba xa kudlala team jonga siyaqala so uthi na ubona phofu sonke la sikhule sidlala ibhola la sidlala ibheje lerani la yeah uqala kwethu jo dlala irini la but azaphela usayidlala ngoku ibhola ka. Yeah, ibhola ne ngoku ndiyayidlala ne, but ndenze sound ngamandla. Yeah. Before bendidlala ibhola. Yeah. Yabona ngamandla like ndiyenze sound there yabona ndingaspendi more time on the sound, but ibhola ngoku ndiyayidlala but ndidlala sometimes. Amaxesha lawe. But yeah, shout out to mama ayibone la yo. And then like takhumbula nina benithanda ubetha amagijo la yabona ke yabona ubetha amagijo. I think nobody Binini boqala like probably the biggest guys when it comes to soccer like is amagijo umbone pha spetho nalo spetho good ajonga Lord yabona in terms of amagwijo yabona ndoni la because sidlala isoccer mos fumaseke sidlala nezitars sidlala isibancinci thina nama outdam sibancinci gqithi
yabo sidlala neRoadmans ezindala ke ngoku then ezitazi siyazazi bajo ezitazi inzima zonakala and then kusawunyathela so ke ngoku kuya pha ucoach uthatha ukuthi emajita ningoyiki ibone khuphana amajuju so ke ngoku the other day ke ngoku sihleli clubhouse unguzi uyathanda ucula yona mazi yabo then nonalo uyathanda ucula then ke ngoku kalapha etimini kukho abantu abaculayo it's just that ba qha abanye amajita wona awathanda uze expressa most of the time yabo ayibambi eqha unguzi ashaya ingoma apho shaya kwakhe ingoma eyakulandelwe yabo ave nayo coach bathi coach apha kule joka ke majita yabo ngoxa niye baleni iyane ehlobo so ke ngoku igwijo nenona zabe yayi drive nama out so icoach lady sithi ehamantazi because nyani nibona egate najonga selishushu la senzo basho sizangalo siphuma ngalo eclubhouse ingasemangcwabeni ngapha kaza eBabathani still uzodlala phoma high distance leyo Brian then you have to walk yabo ukuya pha but ke hatsho ngaza kumnandi za yeah nama out even as a viewer la eqomasho ebukele isoka la bendlala but bengadlali la ngisoy legend apha eKasi la udlalile yakhona amajita amekwazi yaseparkini ngombe yabana khoxe dibana nawo qombe yafuna sandla ibhola kamxelele name kamxelele ndithi yajuice bekho abantu bayazi waye babidlala ibhola mfethu bewakhona abantu abanjalo nami kwala qha yona manje ndikubona kusa studio sese movement qombe man la dlala liboni yacula la Ama bengayazi la but ke lately ndabona la so uthi le way yakho emculo iqalele from those days like sister man uqala uyithanda sound la you know and then as time goes on dlala ibhola betha magija kuzobizwa ngonima la name ufike ningi ukunima sanobhuma la ngokunima sandobhuma I think it was 2010 or before 2010 or after 2010 but it was then uname ushushula wende ngokho lenwana yase Brazil ibhijileyo that is kilo kokoko up and then disbhijele ngela xesha yabo ngithanda iskill kuke outdame engophila noma vejela hlenje sasithanda most hlenje ibone kucheckishwana iskill bayi asikwazi so ke baleni we had to apply la bone la kwakunema ke ngokuphaka zasikhathi because it was that process asho beniyenza mess la sekhona phofu itim isekhona cha lamajita mancinci kanye ngamajita amancinci awakhulayo nawe yabona but azokwaziwa as time azoyazi yona but kithi na mangathinga angabe ngithola kwezo so like le way umculo yakhe yakripa nini like iqale nini because nabengayazi bayacula until nakubona like eMovement Studios okay into ye sound yabona ta isound yona ndiqale phi aside ngoko ndihlala phana no Messi so ndiyayiva sound okay man izimande ezingomeni then ke ngoko then Roadman yami yona ithanda umamelo Arkeli yabo Arkeli ngela xesha ubone ngena artist Arkeli nalapha area ta Arkeli lawe background like Roman each and every city sidenja idlala yona so ke ngoko into endandiyenza phana zandimamela lamculo ndimamela nalo and then ke ku eskela into zandiyenza zandine 72 pages la 72 pages kodwa ndihlele eclassini like umeme uyafundisa ne ndiqomba okay ndiyenzile homework njengibe busy yena ne corrections nento ndibusy manje ndibhala lines like umama ndiyakhumbula endibetha la uyibona endibetha la ngamandla phela enhloko bapha what nina yesikolo singintona ndibhalayo what no easy and kwabona isingesi asikadakali but I was going there and then kwakukho umjito ochiwa ngumandi yabo NWK Ndero waseKasi sure uNdero wasasihlala sonke areaini and then uNdero ke ngoku yena wayenela nto wayene equipment wayenazo eza gadgets yabo and then wayenza sound back then umandi waye busy no Wonder Girl yabo abantu babethanda ukuya pha kubethu sound then back in the days because I think umandi wayegela kunye nabo ababantu it was the same age group naye Esgel which years bingabaphunyaka le xesha I think ngabanyaka bingo when was it I think pha ngoba 2006 2007 ukuya pha but mina ndenza sound ngela xesha it's just that I'm around apha umandi ndiqomba okay ndijonge le week yabethwa apha kuyathiwana into yenzekayo ke ngokapha namajita seKasi lapha eAreaini
siyathanda ya sime phapha sigezela umandi la weqephuma pha yebo bethe ingoma namajuice bakho ya neqhelwa namajuice bakho then umandi ngenye day sinesithukuthe singene pha kuwe sihlale naye umandi adlala ibeat pha athi bajonga bethana ingoma yenu maniye kugezela abantu abaphuma yabo esabethe ingoma jo ingoma yami yoqala nalama out ndisayikhumbula namhlanje yayingaza ayibetha la ayibethi basa sakho sithini sonke la wethu amashita ayitsani man Jones ayibethi hook yabo because ndandiyazi ba okay ndiyakwazi at least nje uyibeka uyayiva because it's just that ayikafiki phanqo ayizani mashita man sibethe la sibetheni side is wizani mase side bona then sabetha la track amajita wona akazani betha nawe yabo umna ubetha kwami na track ndayimamela after yabo I spend time na kula track and then amajita wona ayimamela ngala moment then onke lamajita zandibetha nawo lawe azange abe ne follow up issue with sound and then ke ukundaqala pha but zange ndenze sound still pha ndayenza la track then nda spend more time ndimamela issue and then ke ngokundimamela nalapha eKasi ke ngoba okay ngubani obetha eKasi okay ubetha njani ngubani lamaxesha like umamamela eKasi la apha eKasi ngela xesha apha eKasi yabo everyone like qala hip hop eKasi yabo yayazi yeah ungayazi yabo kanye no kaloku mna yabo mna it's not like bandi dingowa yabo so ndiyaya before yabo inikazi nazo ziqomba okay ya ngoku let's go and do it emaholweni sithini Sebo was there emncinci ngimayanga ubukele yabo so I knew ke ngobani heads nobani okay I knew ba okay ngobani ngoku ne but as time goes kuzafuneka kuthi yabo but inikazi zandithanda uzimamela yabo zandithanda umamela khona iRoadmans zazithandwa ubanelando what is this apha yabo apha eGreenland aza Romans azithigqine ne sound system pha otamena like kanye zakhona nje abantu like iRoadmans ezindala kokho iRoadman endiyaziyo yayibhatela we uTafebo issue yabo khona iRoadman engutafebo yayiphana zigonye neza Roadmans ibetha lawe Romans azidlala ibeat izibethelayo yabo sandihamba sometimes ndithi xa nisiye site because ngikhulele site xa nisithi pha bandiyothenga eSulu ikhona ishop masesulu okumuntu ayethenga kuyo so xa ndiyothenga pha uDamzuko naba yabathe speaker pha yabo yaphi ubonini ya speaker like speaker nansi mic kuyabethwa yabo unikwa imic ubethe ndiyava yabo ba okay uyabethwa lewe and then kwakhe iRoadman la Roadman yona yandenza ba okay manibene manifuna ubethe yami track ngibene yami CD yabo ngiqoma okay yabona apha kule sound oyenza kwami ndifuna yami CD because la Roadman yanika iCD yayo lamaxesha weCD akudala mos Malone yamawutamalone anzazi ikhona iRoadman echonga utamalone yabo la Roadman kudala yabethi ikhona lapha eKasi yabo but abantu abaninzi abayaziyo I think bona ngazi iRoadman ezindala like yabo inikazi ezikhula yazi kahle la Roadman yanika iCD yayo I still remember this foundation by except boy ina yayizithengisa but mina ngokuzithengisa la city ndiyibukele yabo kwathi ke yapha kumna Roman yanika za city la city one by ina mfethu ndayithatha la city ndayimamela pha kumka yiwanza ndiphinde ndiyimamele even ndayibeka pha then ndaqoma okay ndifuna yenze yami city but still then andikayenzi sound how say interested ngayo yabalo yazi moba uyafuna basically everything ubona la interest ba imali levenzeka apha la uboni you getting into it a bit and then after that ke ukulod yabo dadibana ke ukuno source Simon Kapatina didibana no Simon Kapatina bake ngokundidecide mos banga ukhe ngifuna yenze sound ngoku but before that song yena up sorry to interrupt so like when like ezikhula la se high school amajidakho baqale hamani yabetha kanibinto yakho nje le like amajita ngadlala nawe ibhola lo dlala nawe ibhola yazi ithu eziyaziyo bande yabona ke leyo dikele so webona yabona ke leyo la majita ay mhlambi E3 iyayazi bande yabetha I1 iyathanda umamela umculo wami bayamanje kadlala ngoma yakhe and then ngoku khake ke ngxaki yayiphi xa sidlala yabo xa sidlala because xa sidlala ngelinye ixesha bona siqomo case yabo mapha ngo
acula amagwitsho moslook ya wonke umuntu yabo map then mina ndicula ingoma yami mhlawumbe ngicule nje into encinci abayazi nosonke onye umuntu apha bayingoma kabani le qha ndiyacula ndicule then ke ngoku zime ngonjonga manje xa benjonga manje efonini yatsho imali webethayo le ke ukiyaziyo ba ndiyabetha le yaziyo ba umnanami uyabetha unalo iqoqo lakhe ngoba yakhe unalo iqoqo lakhe umnanami xa iphele game zakuba makasilalele yabo so ehlenje so amajita zaningathanda uwaxelela because most of the time xa sihleli like bazofuna bafuna dlala kahle lingoma la rapper and then xa idlala isound yami as ichaps zithi bafuna ingoma bethayo yo dayazi ke lo wena wena fone na ingoma bethayo pause le way ipause so that's why amajita wesoka zaningafuna uwadibanisa ne sound yami yabo nokwami kuthiwa bakha freestyle kaloku abeziqhumile qhome mina nakhamba mamele ngoma le yana man fethu la mina ke ngene ixesha xa sithi man freestyle awuzoyimamela nala ngoma le yana dizathatha ngokuyeka ngiqombe bra but like this is how it goes la kumlenye imini mina ndibina mnyumjita wami ngizombiza igama lakhe la is sezindweni but man la so you means a performer dust la hiyo la means update ngome fresh la yenza tizakagaya xoka so nini yabo majidas yakuphi into ne run at in dethani kyo kayikho beats yena umjita la man nini yeah I think umuntu ukujonga neyakubona aqomba man sazayibetha into levi unobetha sound wena ndikhala ukubona uhamba nobani yenza into ethile abantu bajongelana phansi but la so then libele ngobe ubuthetha ngandoni but ke thetha ngale sound banda decide nini on yeah so when did you decide mama gogo bona man the full on ayikho mhlawumbe enye into focus kuyo like I just want to be serious okay with like umngolo okay Lord yabona is the end akudibana no Source after ndine decision ba okay man no ndifuna ubetha sound uSource ndibana njani naye uKapatina unozala wami ngokusehlala side kuLoKapatina kukikerke icawa yabo so ke ngoku unozala sime ngoya ekerke unozala yanthatha bayifuna masami sekerke so icawa singena pha kuLoKapatina and then pha kuLoKapatina kukho Achus wami ke ukitho mama endikhula naye uyabo undimphiwe yabo umnina wakaKapatina yabo and then ke kulamjita iroom yakhe then ibe iroom kaKapatina then ke uKapatina bafome sebasuka ke ngokapha ke ilanduka koSfiji na koSplash yonke la bayosifomela ilanduka iMika Zone no before ilanduka movement there was iMika Zone no Mika Zone vele Mika zixeli yongile Mika Zone ngathethi ngeMika Zone nobody zanga come to Mika Zone iCandles kezona ndazazi la no iMika Zone bingayonto ifana neCandles it was a group okay it was a group ne yazi NO4 la FTE MME la beka bakho neMika Zone iMika Zone I think yayingu Pro Rhyme Captain Kapatina yayingu MP nayo MP ke abantu abaninzi bangathatha ukuthi bahamba besingayazi tabo uyabetha but akasayenze sound I think it up because andikendi ibone maxesha amaninzi ilanto kinobisamile so we line ups nabano omnye I think attitude naye bekhona phana ne because attitude befika pha ke Mika Zone but I'm not sure babe yipart of ilanduka igroup or bekwenzeka ntoni phangela xesha so ke ngoku mina ndiphume ke ndingene kerke mosne ikerke lapha eBack sure singene kerke siphume ophuma kwa ikerke siyame sothenga idrink la sothenga idrink siyibambe pha eroomini kandira iroomini kandimphiwe ise next door ke room kaKapatina so xa steli pha la majita ya record yabo kukhala isound la we baba yeyajonga nyani kuyabethwa apha ngela xesha qomba okay manje lewe ndifuna uyibona nyani wonke umuntu ubethe ehlobo yabo nami xa sithi okay apha kubethwe emikini kahle kumiwe nasi space sikhona umuntu ubanye wahleli pha kuyabethwa kahle ngendlela erani qomela amajita ayibetha le but ngoku ndihleli kalacala ndiqombe manzi Kapatina la Achus wakho lo bekubethe bekube nicula naye apha
khangacule kamandi man yabo so ke ngoku yabo bona uyibonile ha manje kodwa ebonakala umnyumno somnqame but mina kaloku umculo wabo bambethayo qho xa bephuma sabaxelela bayota yeah because no mavela sibe bafika nabo pha yabo wonke umuntu befika pha yabo so amajita bewabethi sound egrade yeah kake ngoku lo mjita kuphuma unye umjita pha lo mjita lona yani qombe man brahma ta la mjita khangayicule kamandi la we yabo qombe njalo kodini ukubone ufuna uyibetha ngokwakho Danlewe ndithi ba ndifuna uyibetha ngokwami akaphinda abuya azoyibetha ngokwakhe man funa isinqama sayilungisa uzipha lawe sive ndiqomba okay ayitsala road man seyilungiswe lewe ayivu uzipha nyani bayahamba unyanisile le house manje ya ubani phama akaphinda abuya azoyibetha le ingabuyi le road man iyekwe le track yabo ingabe sayidlalwa ingabe sayenzwa nix and still then and got decide ndangena phakathi ke ngoku pha studio ngoba ke manje ngene studio and spend more time into zandiyenza wena Lord yabo kuyo yonke le way ndandifuna uspend more time then ke undi practice le way yabo sanifuna usinka in yonke into ndibona okay ubani ubethe hlobo nohlobo xa bethe hlobo ihlala kahle into yakhe ithi yabo so sanifuna uzibona zawe than ba mandifunde phezwe kwe mic because xa ufunda kwi booth ubone baye uyaphazama uyathini lawe abanye abantu yabatyhafisa umbone umjita engasabuye e-studio simply because lamjita khanga spend more time akhayibone le way ba okay kwenziwa ntoni apha yenze kanjani yabo nakuva ke yabo so ke ngoku ndabona ndaqoma okay majita nibethe hlobo okay so ke ngoku wa move from eroomini yakhe ongena endlini enkulu ongena kwakhe endlini enkulu kwakho i-movement sure it's the gang qomba okay nangibongene late phana la because kwathi bene research about like movement la because when as I said been like kwazi udlala soka la ngoku xa ndibona like phana story qame netaya betha la so like movement iqale like around kanye like iqale ndi around movement yeah because I was always around ndihlala eside ixesha elininzi ndiyaphaka ulani kuKhabadini yabo so i-movement ngokuqala iyaqala bayayiqala bona mina ndime ngoyespan yabo ndithi xa ndibuye espan okay nami so but lewe indixelelo ngaba amafuni thina sizawubetha apha no yabo qha nje ke ukubone besithathe ubani mina andiyazi lewe yabo le idea yabo ba okay because le way izawubizwa ngemovement see yabo mina I thought ba okay amajita azoqokelelana manje kubetha umculo nabizane lawe la segeto ba ndondondondondoni yabo ba kanti no amajita afuna because i-movement ne it's not a landuka a group yabantu abaculayo yabo i-movement it's a company yabo wathi a record label it's something like that yabo because the idea behind yona la ngoku yayifomishwa it was that because amajita beyofuna utacha namajita walapha elokushini awangenaye access ba umjita unayo le way yobetha ne but it's just that akanaye access ba maka studio ba makayibeke le ndafuna uyibeke awuvakele la ya no attitude nobani no sape nobani ke kuba abantu baphaka movement naive ke yona well, I saw like crew ba sibethe umculo sonke like la singambethe umculo sonke but umuntu uzibethela into yakhe inside la I get you that's why like bona like azange naziva like because I tracks wena like maybe because khona but mhlambi like khona so Khabadini you show Khabadini you show tracks out dala and I get it so that's when you started movement so like busisho abokudala ufuna man ufuna ifunda leve so when was that final moment ngamake yayenza ngifundile yo didibene no attitude ke ukuphaka movement and then phaka movement ngoba ndibana no attitude spend more time no attitude e-studio and then ke njengoba ndispenda more time kukho i-beats apha ezininzi ezisendiweyo because the way nikazi sine beats apha ezi30 siba yi4 inekazi zonke zazibetha because umuntu mosuza yakle yayaziyo ba okay clay beat ndiyazazi ba okay type of beat yam le check semuchwe yeah
yabo iyabona ba okay itapa beat yakhe le yeah itapa beat yakho abethu umuntu zibethe inika zithathe zonke then ke kakho le beat 1 attitude njengoba sihlele studio man attitude ivata ithini lewe abuze bayithini boy ndize nayo attitude yayiyo le igama layo la ngoma yayingu Say What You Want see ingoma yami yoqala leyo yabo kwi studio apho ke kukho inikazi ezikwaziyo urapper like abantu abakwaziyo ukwenza umculo yabo because mina ngokumnazana ikoleka yonke la information zani ngafuni uba ilanduka yi rapper or zani ngafuni uba yi R&B singer zani ngafuni uba yi vocalist like uthatha Sipho yi vocalist mina ndifuna uba ngumuntu mina owenza umculo uyazi ba okay the only time xa ngizoyenza sound no Sipho asizoyenza tracks ayenza i-sound yabo i-sound lesizayenza into ezawulasta into ezayimamela like ngomso into ezayimamela like next year like for 5 years into ezakwazi ukubuyela kuyo xa ufumaniseka umjito ukhulile una 40 yakwazi ubuyela kuyo start type of music then Say What You Want wayeno attitude Kapadina say what you want I get what I want. You know where I'm coming from. I feel like you did me wrong. It's true. Motivation. You did. Hey, Faith. It's funny. Yeah. So that's your first song, like. Yeah. First track yami leyana yabo. Yeah. Plus ne gang and then go senza ezinye tracks ke no attitude. Yabo. Asebenza ta. Yeah, sisime go spena because no attitude. After that bese nikwazi ubhala mos umna beningafunda ubhala ngokube beniqala ubetha la track benikwazi ubhala nikwazi okay uyibeka xa benifuna nje uyibeka ngokuba okay ihlale ivakale ibe yiyo le type ye sound ifunayo uyabo so into enjalo and then no attitude ke basidibene ifuna 30 minutes ininzi le beat xa sesiyimamela beka le way mayinika dibeke le way ngapha sive le way ba amanjo yabo pha masifake nyethi so ihambi sound then ke undayiqala sound no Kapadina I think inswemncayibetha lo uyibeka ehlobo la engayicingi too much kaninzi abazo ichinja uyayazi bayinzwe baya konswem because kaloku uyabo xa uyichinja kokone yibhale first time uyibeke qubuyive umna I think the best way yobhala before uyibeke phaphansi qala ufumane iflow yayo le beat okay nazi le beat so yihamba le hlobo le beat khangela iflow yayo qala okay ndifuna ukuthi flow ehlobo then ke ngoku fumana ilanduka iwords zingene phakla flow yabo after usifumene ke ngoku uyazazi mos wena buyi artist enjani ba wena ufuna urapper then uyayazi uzawufumana ilines zakhe ezihamba kula flow yakho yo rapper wenza umculo simameleni siba ziqhela i-punchlines zakho John fool dale spitting some game here Bonyani la wena yiva lo yithi hayi mina zanibhala la eqala nibhale ngoma dingakayivi nebeat la nenikhala ibeat ozoba tswemo ba ifike be harsh la track xa uyibhale yabo once ubhale then uye beating uzafika ube harsh nyani la uko adjust ukuthini but if ever buspend more time kula beat kala and then go ukufaka iwords ibiza bantsweni izoba smooth kamnandi then awanye amajita akathatha 6 days umjita koko beyibhala leyo yakhe ihlala insweni still napha process yakho la yabo is your process asinqamela manxa sinike tracks la yo khona nyitani nike track apha la amadonga lo take your time qamuke angithatha ixesha lami elikaya ngomso ifuna inthini le verse qoma mshita tema takes bona like sometimes dine anxiety man sometimes qoma nje ngizikaka track yomno la but so when like is style sakho so like your style of music mangathi so rapper like mangathi like your style of music ubone inspiration kanjani what made you ba man because yakho into is more like melodic rap so like what made you bone uncanyisa style la into endenza manincanyisa style yabo indlela enikhule ngayo nesound endiyimameleyo yabo because labo xa ndikuxelela inyani bra yabo xa umamele ijazz mina xa ngimamele ijazz
onye umuntu uzabala we lo muntu lo umamele ilando kapi gay bro yabo azawe ba we lo mjito uma yazi nandi mamele ndoni ba kukabasisi bacula pha eback Ngeke lo umileyo phana we leading mamele iparty song abasisi bacula pha eback a backup afaka sawipa athathe ngoyi backup axa ibackup athi qine melody ndimamela la melody sisi unlock njani le melody uyabona fed then ke ukundizame uziva mina okay manzama unlock la melody and then ke sound ke ndiyifuna la hlobo ngiyaphinda vele ndiyamixa ngapha ngo-arcade yabo ndiyabamamela nabo ba okay nithini Jens uChris Brown izanaphi Jens nithini uyibe kanjani lewe because abantu bafola nayo lewe at the end of the day yabo bayayincanywa lewe bafethu yiyo le sound yabona tajonga ibethe ehlobo ngoba atama njonga how about bana sithi ngoku sithuna ehlobo la yabo ndenge ngoku apha ekasi ewoma dibene like gobe ndidibena nomandi beyibetha nesound neparty umna benibhizi nemelody mosazawenza sound waves imnandi ndifuna za sound waves imandi yabo ndifuna uchoka mali uqombile no 10 sichoka ndifuna za sound wave so ke ngoku benithanda uspenda ixesha nolanduko noElvis sure yabo Elvis Tamzuko spend more time no Tamzuko yabo yeah because uTamzuko bone xa uhleli naye unihlala ixesha eninzi nelawe because kukhala ibit Tamzuko can freestyle the whole day bayafuna yabo Tamzuko awuhlala naye lewe imini yonke hayi kukhala ibit ibo ixesha eninzi niyarapper so ndispend more time naye and then ke ngoku another nika engafuna uyilibala yabo nayo endispende ixesha nayo in terms of bana siyenze lewe yabo ulando kudot luno.zone luno.zone no luno.zone ndihleli nayo luno.zone daluno naye ngomnye ke ngoku yakhe benhlala naye athi ke ibone besibethe yabo ave better something similar because actually manga similar unesa ya rap phina cole ndinganye mina ndithanda iartist ezilawe yabo ndinganywa lanto ndinganye artist enesa style yabo ba if ever bana masenze iharambe masicule kule harambe sifumele harambe just start na let's masifumani flow right kule harambe sifumani words ezi right sisebenzise kule harambe then oluno noTamzuko ngabantu abayano zakhawuleze uyidibanise hola we abayenzela sound so ke if ever ufuna bone ubangula nto mandenze abantu bazisoka if ever bawufuna uba nguRonaldo sure kuzafuneka uhlale nolanduka no Casemiro nobana abantu abayabadlala no Ronaldo spend more time part then ke uzawukwazi ubanglo ufuna ubanguye nyanzile da yabo like bona lewe even nasebomini la if ufuna bang tsotsi hlala notsotsi uzaba ngotsotsi yabo so umna ndifuna isound ndifuna uyabo so ndizawama okay ngiqoma nami no spend time noTamzuko uTamzuko ngizafundile but uTamzuko naye ndizawubetha into aqombe imnini hours igrand ithini ithi nayo nento ayithathayo ndiyame no spend isikhathi nobani like njalo so iyakhula isound not la we umjita asivalele pha kuye asithi bana iyakuthasepo kuyorecorda benizivalela sorry yes awuyo recorda notasepo kafuni nje uzawudlala ibeat yakho siyibambile pha kupholiwe kabetho kwenziwe isound abanye bana la ayizongixeka le da bonhlamazo encane weyanga but you like after le like you sound yakho imnandi qhumela ndikubelieve la qhumela wesi like my twin she bad yo jonga ayingcolile la we and then kama lakho like Usebo lona like your rap name how did it come about like one okay Usebo igama lami ndingusanele yabo igama lami lasekhaya and then ke emculweni mase ngofuneka ndibe ne stage name kuthiwa Fondini ngoku igqityiwe lengoma ngokufuneka sibhale igama phaphasi kufeaturishwa ubani ndithi bana ama kuthiwa funa sokwazi ukuthi sanele ke apha ndithi jonga ndingusebo issue kuthiwa fona usanele usandita khona nyumjita ongusanele
so andizokwazi uba ngusanele ndifuna uba nguSebo and uSebo naye xa ndimsebenzi it's not only Sebo uyabo it's Sebo the Great yabo so si stage name esiyana sami Sebo the Great la yeah kuyenzela ndizokwazi uhluka kubo bonke abanye uSebo yabo that's why nakho wawusanele ndamiyeka nathi noma hayi bra since usanele andizokwazi uba ngusanele ngondingenawo you still andizokwazi uba sibanguye lo sanele ngoba usithi usanele uzocinga yo usanele la we suphuma xa kusetshwa mina ya xa unisearch sophuma kakhulu la we phumela ntoni Lloyd but yakwazi uyenza la we nami ndijambele qome ya kodwa xa ngiqala nento funeke igama xa ndisearcha lingaveli la lingabe inzima ke la we have to be creative la we have to be creative libele ngokulena menze iboza but before Sanele being like before Sebo the Great being bani first name rap yakho kanye like if bingusanele kaloku okay Sanele all the time bekubhalwa Sanele umandi wabhala Sanele xa ifika pha kum sister wami kukisidi ke ngokayenzelwe ngumandi wafaka ingoma yam naye isho pha ka city wayifaka pha xa ifaka pha endlini hey nathi silanduka ibhalwe Sanele apha lewe and then ivele TV ke ukule unozali uyayibona pha lewe ba uyamvuma ndi bangumandi lo udlala umculo kaMantle City pha kubhaliwe pha Sanele uyacula ngo yonza nje ndiyeke uthenga icox yeah kaloku choba saliphola anayazi umculo la but yeah like and then after you made your first song no way when did the move like E109 coming to 109 because nami benimxelele la attitude I used to like post like la qhumetshe 109 entertainment la andiyazi ngoba la because abhala amagama yini no SV qhome wona namazi the attitude and then yabona ngibona khona nye video beniperforma kama sefunde lawe esithatha la esithatha ama khona senifumana gigs lewe that's why I saw you qhome jonga that's 109 la ku SV plus now ibhala la yeah so how did you join like E109 when your story with E109 okay story sami ne109 apha yabondi banjwa ngu-attitude no-attitude si-business sound phakulanuka ku-splash simengo recorder pha ii-tracks nje ezethu yabo apho attitude athethe kunye nolanduka noperoni namba uperoni yamazi uperoni ya sinethema matiking on Facebook yabo athethe naye yabo bane landuka ke ngoku bane talk abanayo bona ecaleni yabo about the way because itayi yambamba yena baye man attitude niggas how about man kunilanduke lo mculo wenu because uGrand lo mculo umbethayo neSebo it's just that ke lo mculo wenu unida umarket wa more yabo nje benida umarket wa ninida i-events yabo le way inideka bamayibe sephepheni yabo lewe mayingabi se laptopini na ke USB iyongena pha elandukeni ke event kuba kubethwe pha mayiye emaphepheni yabo so attitude atiqina lewe baye Sebo kukho lewe fethu siyenzayo apha uyabo so ke ngoku sifuna uform igroup singamajita uyabo after the attitude wabamba mina seyinguye nolanduka noperoni sure yabo abambe mina ngalewe ndithi okay Rodman hayi konqaki yabo sisonke because mina naye besihlezi sisonke kakade ngela sikhathi then ke ukabamba uSV yena thina sibetha ezi tracks zethu soyi2 no attitude yena senengoma zakhe azibethayo already yabo so ke ngoku attitude abambe uSV baye man SV come mayinika man awabhat bone sibe sonke kulewe yabo then uSV wakhona naye saba yi4 yabo because sivele saba yi4 plus ne Rodman officially ke artist is 3 yabo iRodman yona i busy nayo yonke into yepaperwork yonke la ne behind the scenes zayo yonke lando yabo i-business yapush and napofunyane lawe like lawe group sometimes you need an artist to do their thing make umculo ni perform enye siyekele enye wanizoyo andi emlawe
yabo but anayibona iGrootman la yaphosha la seseli perform na kusithatha la that's a big deal la because manje amaxesha ya performance join la nani just for uyabona ke leya se joined in ke fethu yazi about kanti kufakele jo ngenye day siyaka omdasi ki event kalakhe sinyuke apha no attitude attitude man fethe umbane sinyuka umbane ngokumnyama umbana light ndithi haya attitude lightini umbane cacile funeke sifikile sifike nyani xa sifika apha sifuna amanzi sinikwa amanzi esibetha amanzi njengoba simile ke ngokuba silindile ke ngokuslot sethu sibambile kukho enye chap ugqibile ubetho lakhe ugqiba ubetho lakhe ahlo lakhe ohla kwakho lakhe kukho enye chap ikhwele stage la chap ibethe njengoba ibetha ize apha forward stage apha ki edge stage naba abantu bamile mos njengoba abantu bemile lamntana umele weni uyijongile la chap njengebetha yabetha la chap adlamnana cela uhlike man bhoti masifuna lakhe thina imike isondele lamntana yo oli ola lakhe nothi nje satana kojongana ndithi balika siyaya ba ushoba njani ba siyaya ba tothukile sinini before performer after like because uyojonga la leyana like yo laptita yabo superstar utalake superstar lakhe endaba sisibone bafuna umamelo lakhe abafuna nova ba usiyabetha sabetha ke no attitude ngoku thina siyaqala ufika ngoku sigqibele kudala ever since movement so si decide ngoba okay nansi enye movement entsha sihamba le indlela ngoku so task yethu ngoku masithini masihambe siye phe ebantwini siyobadika enzele basazi yabo sihamba saya pha xa sifika pha sabetha ingoma yethu yoqala kusando bethu lakhe kabetha le chepu so ke ukusithi kuqisiza uqala ngengoma nje ba nje womegazi la Braga sasathi xa sibetha la track jo kumiwe pha akasekho ke la sisi apha because uyasibona thina ba no man abayo bachebe nocheba no man bahle yabo ba fresh aba siyabetha kake iyakhumsha ke lengoma yethu apha first time iyakhumsha lengoma kasiphethe nengoma ke ngoku ethethi Xhosa ba okay siphethe abantwana bangu sezongena siphethe abantwana bangu babona abantwana bangu siphethe ingoma lawe hayi bamele we abantu basibukele siyabetha akushukuma like sifuna nje kushukuma man bayayakhalisa oneni sathi xa singena ke ngoma yesibini sabetha sabona okay ya nawo bayashukuma bayasiva usahla attitude man apha ndawuthi qikudala very sahla yabona pha ukuhla kwethu kwasiyahamba ke ngoku zange phana siqumbe osithini ba okay no event ayisifumana sasine task ba okay abantu bathanda iwave le way uyafunda lapha nize artist nina uyabo you can create attitude masidibanise le way yam nale rap yakho sizame accommodate lento yethu plus nalento yabo and then go class sizawulanduka i-message yethu the message will still remain but it's just that back ngoku lendlela abantu abafuna uyivangala onye umuntu yena ubone xa busy ecofa ifone uyaqengqengqele ekhashini ecofa ifone ngaske kukhala sound concentrateile efone ya concentrate omnye yena ngaske kuthi cwaka kungalight ne TV nix ni yabo so funeke si adjust kwezana attitude joy itsali ke manje lewe how about bana sibethe umculo manje sibethele umculo wabantu bafunayo because yena ndifuneka English apha ekasi ifondini iviwa kade bayibona funeka masibhale isiXhosa ngoku le English ubonile nawe abasisi pha basijongile basizele because sibahle nyani la babe singavasanga siya pha eso singesi sethu besiza stisa pha kalantu ekasa stage yabo so we have to go back usine homework attitude masam so bhala
sahamba sobhala story saka uMdasi xa sibuya ke ngoku the second time ana yazi uMdasi sabuya the second time sibuya ke ngoku kuko Lloyd Steak angekho phana the second time beniqala buyela kwesibini la ngala day sidibana nani khona the second time ke ngoku ngala day siyayazi bana siyothini pha ngeke ngokujonga si ready ba okay yabo ngoku namhlanje siyo improve selungisa lando eza errors man lesho lakhumula la imiqomo yosho handi phakathi khona ndabona kana ku video la kone video enibonakala kuyo oh my twin ke usaletha my twin hayi acho akuva kahle phakathi mayo ayibetha ino better the melodic way but at the same time I rap lena but he better like yayiva la so like la ngomu like my twin fike njani la track la my twin like, how did you make la ngomu my twin okay my twin apha siya ku splash she bayo as nike mamela ngoma igala listen to that afuneka bayimamela afuneka bayimamela na track yana track imanyeni ndiya kusiya ku splash ndim ngo attitude xa sifika ku splash uhleli lapha siqombe man splash man ikhona track besiyibethile kasifise ba ithindo yayo sibethe nje izolo sayishiya xa sithi splash ba okay ubusy abadlale le track quba iye kathi ba ufuna usifisa ibeat asifise enye ibeat sithi maka skipe xa skipa kudlalela ibeat ke ugama itwin xa kudlala ibeat askipe vele usplash ophela kwa sithi splash abuyele pha ukabo ubusy nenye ibeat ngapho sayenza ibeat xa usasimamelisa splash buyela pha abuyele usplay adlalela we odlala kwakhe la wena attitude sihleli soyitho attitude atbana ifoni niyayivale wendiya ivale we ithini lewe ndithi man how about the way man itaman sizame nje uthetha nabantwana because sigqibele kudala kaloku sike nje siconnect nabo sisi sanike into yabo la siconnect ngoku masithethe nomanci yabo ndiyathanda mosikutsho masimethi ake ndithi ngumanci xa ndiyibiza yabo ndithi masiconnect nomanci kathethe nomanci bone la nyani uthethile ke yabo thethile so indela we then ke usayenza la ngoma ke ayifethu ixesha lenziweyo pha lincinci yabo it was only hlambi hour le ukwenza yonke melodies lapha kumengqondweni sidibanisa irap phana nelanduka plus nemelody yabo irap ki melody yabo because attitude uyayirapa yakhe la chorus isherile siba yi2 rap attitude then zawucula ayidliyo ngasingapheli la wena yena abantu bakwazi uyimamela ke ngoku yabo xa sifika ka uMdasi abantu ke ukuba ya react kule way sakhomba okay le way siyifumene it's not like abayiva le English ne bayayiva qha too much so abayifuni banoyiva kokoko so nyani ke xa too much sometimes bayiva la koma ke nosendiyeke babes mos ngo dobeta pa that like that shit is lit like I can even walk like kaske siba ivengo I can even walk so like after the track like which other songs are you working on right now ndivile ngathi business bone project ananyana la ikhona into ezayo but awukafuna uthetha ngayo lo yona okay sizawuthetha ngayo but siseyilanduka sisekwi process yayo lo sisayenza ikhona ilanduka iEP yenza thiqinayo yabona lo ithi busy nayo yabo this year anye next year this year usente lo nyaka uyaqala lo yabo the month of love seza sibona sizawuqabela but no after the month of love yabo then abantu bazoyifumana phana ndina 8 tracks yabo tracks ezi8 zizabe imbalwa ishort so far ngoku sinayo into engange 4 tracks yabo but isixesha lihamba mhlambi siza abantu bazoyiva ilanduka i-teaser yayo ngu-Splash Beats yabona nguseibo ngu attitude yabo abantu siza bakhoyo phana yabo ngu Saint Gun Saint Gun nayo uzabe khona Saint Gun ikwa9 kanye Saint Gun is not 109 just born friend like Achos we 109 109 but we 109 Saint kaloku but but Saint is 109
Yeah, it's just that bana kakaveli funeka report. Yeah. A reporter on duty. Yeah. Business band, that's it. Like. But yeah, like I wish you well. Like you understand even my twin work like. So where do we get to Mkulo wenu like where can we get like all your stuff like? Okay, yeah. Umculo wethu yabo. Zonke izitracks ngoku sesizibethile like aba my twin uba utsho ngabo yabo bavile. No certified. Yeah, no certified bayana yabo. No 18 area. Yeah, 18 area. Yo. Yeah, so ngoku okangoku sisakhuphe ulanduka certified on all digital platforms yabo. Zizawuphuma zonke ngokala hlobo yabo because i109 ngokubone ipaperwork siyibone sisendaweni right nayo yabo. Siqhubekeka nento besiqalile ke movement yabo but sibe siyazi yazi into manje indoni is that bana you uzawudibana ne mistakes yabo. Yeah. Then wenza mistakes phana then ke ngoku sibuyile vere ngoku because inika siyasabonile mistakes zethu siyazi kahle ba okay into ethile sayihandlisha ehlobo yaweka masenzena la hlobo and then into ethile sayihandlisha ehlobo zange isebenze sure then masingayenzi vere lo hlobo then masithinde so into enjalo ngoku izinto zifast than park movement ngoba besiqala basi like siformation movement ngoba siformation movement siyesa slow ngamandla because bekufuneka ezinye izinto ipaperwork and then nathi kukho izinto efuneka sizifundile ba okay into ethile efuneka nise pha ukuze kwenzeke ehlobo nohlobo sure at least ngokapha ke 109 it's the same gang yabo but different movement same gang we're moving yeah and another nigga ndifuna uyilanduka yabo andifuni uyilibala when it comes bandi or attitude ndiyabanema nabo yabo Theophilus Memes yabo lesiweka khona umjito ochiwa Theophilus Memes phofi Roadman yabo fethu skista kokuthi mjita yabo Theophilus Memes yabo la Roadman yabo sisuka nayo from the movement sure yeah ngenye yenikas because umna ndiyayibulela ilanduka yabo information yabo because it's one of the people now because ngala xesha formation movement ayizi artist singenayo umuntu ozawujonga ipaperwork nayo yonke la so sadibana naye after sidibene naye wasinceda ke zawe so I think ngenye yento esiyenze banokwethu at least ngoma sikwazi move forward ngijona walk like yeah but yeah like mbona man but yeah like as we said like nichinjile walk like nisijongile mistakes zenu like bona I feel like even no talent the attitude uthi like 18 area was but like sembethe because you know what sayibona okulevela like we close sisifundile we went through our own shit like and mnanda ncama la ni rapper but incamile onsaphefuma nje ezo tracks la sasifila la but mhlawumbe zobuyela maybe inzojoin i109 but ikhona 109 yeah but yeah that like where like what can you expect from you in the future la way just nice music okay yeah usebo in the future yabo siphethe umculo omandi yabo like a sound for abantu abakhulu abantwana like ubhuti usisi like I sound emandi like a sound osaza imamela for 5 years ezayo yabo kukho iEP ezayo then kukho love song ezayo attitude I think beke I think we drop this month I dropping ngo Valentine's month sunfake kone okay yabo man laduka man thethe na because ithethe ngattitude suppose ubuze attitude nililele bengathi mithi ikhupha this month yeah but yeah hopefully kakule nyanga yabo abantu bazoyiva because inyanga yothando sure yeah but no nenika ya ulika M sure yeah ulika M naye ikhona into esibhizi nayo hopefully nayo abantu nizakwazi uyiva otherwise it's his project uhamba noSebo yeah yabo
zininzi manje Nizayo ndezayo like kuzaba busy kulonyaka like lonyaka 2026 yeah kuzaba busy. So like where can the people follow you if mhlambe bafuna follow each other like just to know more about like where can we get you? Facebook, Twitter? Yeah uzanifumana kulanuke ku Facebook ne yeah @Sabo Dlomo. Sure. Ndikhona ku TikTok. It's Sabo the Great. Sure. Follow u Theophilus Memese. Sure. 109 Entertainment. Yeah, 109 Entertainment. Uzamfumana uSabo. Yeah, sure. Yeah, ininzi into eyenzekayo ke on Facebook in terms of ilanduke reels. Yeah. Like abantu bangabi away from uSabo Dlomo pha ku Facebook usijonge ireels yabo. We are going more on that because each and every track esiza like sizayidropa like 109 Entertainment nijonge but each and every track esizawuya kuyo izaba khona i-teaser sizayidrop. Shout out to 109 Entertainment and shout out to Sabo the Great. One day it's gonna be Sabo the Greatest. Yeah. But but yeah, Lawi, I just want to say thank you for tuning in. If you are tuned in and you've reached this stage of the show, Lawi, had a nice episode. I hope Nani will enjoy it. But before you know what to do: like, share, comment, and subscribe. Safumanega Eat Life Studios for a merch dropping soon. Even this is keep a shy bon Safumanega Lawi. Emotion all the time for pictures, like videos and all that stuff. Instagram, Lloyd's World, YouTube. Emotion all the time. Facebook. Safumanega man. I just want to say thank you. Issue. Awema. You.